Ishi Phungyaowui Sunday School ojābing orientation leihaoda Jammu Baptist Church li vākahaina. Chieina aja Sunday School maleimara. Kha ishiwui ngazinwui khokharum khangachā atamli leipapamra. Church wui khangachā fasting February kachāngwui second Saturday, 7 February 2025 thang leipapamra. Kala Deacon Board sitting 27 January 2025 wui resolution number 4 athishurda kathara shakzat khuikhavai. Jahansing Kaping, son of Thotngam and Chunis Kaping of Viewland, eina Leaton Shimrah, daughter of Thuingaleng and Solomi Shimrah of Nungbi Khullen Baptist Church wui kathara shakzat 19th March 2025 li khuikhavai porhaidalei. Kachikathāna hiwui maramli tharkhuingai leiakha, hapta hiwui alungli rātharkhuimilu, maningakha ishiwui khangachā athishurda khamayāna da khuihaora. Ishi Phungyaowui Alice Preschool wui shong eina sāda thengsakngai, admission zatmahungdalei, pung 11li sholaga pung 1 eina tangda hi school chili office hour leimidalei, admission khuingaibingna chili rākhuimipaira kaji hi yarui katongali theikhangasakna. Ningshilāka. Miyur saikora Proholi solu, yur saikora ali masotmilu. Kaja awui makhangachei leikashi ithumwui vang hakmahālāka, kala Prohowui ningkatong katang mavaimana. Proholi solu. Khristawui mingli church hili rāzangkahai, khorumshimili rāzangkahai, kala hili marāzangrala online eina ngarummida khalei saikorali Khristawui mingli ringkaphā salām midaleiya. Ithum saikorali Varewui sokhami chi tāshungmiranu. Aja khorumwui ngarān hili sharuk khuikida khaleibingwui ina details eina thāngda midaleiya. Paokaphā kala Lord's Supper hi ishiwui khayāshi khangayā Pastor Reverend Zaklei Kaping ana khuikāmira, kala Thanme Luyo Kaping ina nganingmidalei, haophok seihā Athemli Khamna sāmira, kachikat seihā Hangmila Kapingna sāmira, Bible kapā hi Jonathan Shaizana sāmira. Ara, ithum saikorana khayākshina nganingkālaga, KL khokharum laa number 148, one, sorry, 184, 184 hina Vareli masotmingarumsa, kala ina marānganingluila haophok seihā Athemli Khamna rākhuimiranu, kala special sālāk eina hithāda khani leidalei, khare sāda choreography hi Greenland Sunday School wui eina leira, kala special number masot laa hi Phungyo Male Quartet wui eina nganākhangarum samphangra, kala chiwui thichangli kachikat laa hi choir na 285 hi note kasā misālu, kala kachikat seihā Hangmila Kaping ana sāmira, kala Bible kapā Jonathan Shaiza ana khuimira, maronronda rākhuimiranu. Haophok seihā kupchang ngasida pastor wui atam chi leira, chiwui thili choreography kala masot laa, kachikat laa, kachikat seihā kala Bible kapā hi maron maronda ina marānganingluira khuimiranu. Ara ithum saikorana khayākshina nganingkāda KL number 184 hina Vareli masotmingarumsa. Mashan leikashina 19 khayā kazingli sākhavā. He Avā, Anaomayara Jishu Khristawui mingli. Khamathā ngathor khuirākhami chiwui vang nali leikashi masotmilei ko. Thuikahai hapta zimiksho pung atam saikorali ithumli nana mayonda nganaorāmikahai chiwui vang ningshishi haira. Khamathā ngathor, ringkharui ngathorli nawui yaoshimli nali ngakaokida kharā Kasāwui khavāt khangachon kachungkha leihaoda, hokhuikida, Varivara masotmikida, kakhanang kachot ringkashi saikora eina sontui mikhavai da na yaoshimli laa zangkahai saikora hi nawui sokhami tāshungmishilu. Khamathā ngathor hi, ringkharui ngathor hili, church hili Varivara ithum khorumkhavai laa zangda, haophok khavai khamazan ina kuimashun zanglaga yarui saikorawui vang seihā kasā, haokaphok eina katang ngaitangda nana thānmilu. Program saikora hi chingri morei eina ngasān, akakupa chira ngasānsakmilu da. Ithumli manglāwui kashak kazā misākida khalei yaokahomawui tunglila Varivarawui rai sāri ching saksangmida, laa zangkahai saikora yaonaoli Manglā Katharawui rai sāri saksangmida, ana tamchitheida khalei saikora chi kharui zākhuilaga ringphāshakkhavai ithumwui manglā thongmeira ngarai kachangda sārkhamilu cho da chiwui vang ko. Avā, Anaomayara Jishu Khrista Manglā Katharawui ming ringkapta nali kapona, saikora mathun sāda Jishu ming china ringkapta. Amen. Leikashi iramnao saikorali Khristawui mingli. Hallelujah. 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 Ningshilai nathum saikorana hithāda ishi church wui khokharumli shilting eina rāka Varivarawui sokhami saikora tungli tārumiranu. Rimeithuida ishi aja February kachāngwui birthday khamayonbing vang ithum wish sāki kajina, yang sokhami phone. Chieina February kachāng aya eina haophok hailei birthday khamayon na. February kachāng birthday mayonkida khalei saikora khanganingkāmi cho, choir members bing ishi, board of deacons, saikora February kachāng birthday khamayon cho. Zangdri, zangdri se. Cho ishi choir na thānlaga happy birthday laa chi iram join sāra ko. Sāpaila. Mishungwang eina sāda sāna. Ningkha ngomyo cho, cho. Nana. Happy birthday to all of you. Seihā sāsa. Varivara, nali ningshida masotmida lei. Kala February kachāng kapharā zimiksho mayonda khalei members kachivawui ringkaphāli ithum saikorala ngarumda lei ko. Proho ningshilai. Nana nawui sāvaira da okathui hili chihorā kahai nawui naongarābing, ava avā sāda khalei, awo ayi sāda khalei, naongarā, ara asā sāda khalei, yaron ngarā, khararnao sang, aja kachāng birthday mayonda khalei saikorawui vang ningshiko. Proho nana hirankha athumli nganaorāmikahai, yangrāmikahai chiwui vang ningshiya. Aruila zatvākida khalei zingkum hili Varivara nana somida, ringphālāk eina, kangsingri eina, nana retsangmikahai, rinmikahai chiwui athishurda athum okthuivāshap khavai ngachonmilu. Phasā manglā ning kangsingri eina Varivara nawui vang kharinga mipha avava ngasāngasakmilu. Da saikora hi Proho nali ningkashi ngasot khami eina ngasoda, kharinga huikhamiya Jishu Khristawui mingli seihā kasāna. Amen. Cho, kupammi. Eina ngasoda ishi athang hānghaira, ishi secretary na Alice Preschool hi upgrade sāhaora, lower kindergarten. Chieina hi ishiwui matailāk kahai Phungyo Women Society na manage sāda khalei ministry akha ko. Tang, saikorana seihā sākahai eina katom mida lei, ningshinai seihā sāmilu. Admission haophok haira. Chieina aruila ina pongai, ishi shākhani kānhaida, ministry hili katom khavai da lupā eina ngachonda leida, kachāng chānglei. Commitment mikahaibing chi ningshina, vāchākumla nathumna ngachon khami manga eina ishi pharāk eina ot sārā kahaina, ot mangakhuira, aruila kha katom milu kajina pongaina. Ako ma kasāda khalei ina board chairman sāda hoda, ina makapo masāpaina ya. Ina shākhani ni kachāng chāngli contribute sā katom mida khalei, sharuk khuida khalei chi aruila sāpaikha, kha katom mifuro. Kathar, ira katomngai kaji katharla welcome sāfui, sharuk khuilu. Hi khamathā ministry akha ko, achāla kakahaowa ministry ara haophok haira. Hithāda nathumli pongai ko jo, Varena somiranu, saikorali. Eina ngasoda, ishi arui seihā sāra, ina seihā sāmamānlaga wuklung eina thāda ngarummilu. Varivarali ningkashi ngasot khami eina ngasoda seihā sāra, maram khaleida lei. Ina avava mahāngda ina seihā sāmamān, wuklung eina ngarummilu jo. Ithum seihā sāsa, ithum shunzanle. Reikhamataiya Kasā Akhava Varivara, nana kakahao, nana ningkachāng, chiva nali masot khami, ningkashi khami, kala nali chihānda chihānda thangthang kharing mirin hina. Kala mataimeithui kaji akha chiva, Proho Jishu Khristana sāchithei kahai, nali khararchan sālaga, nali ngakaolaga, nawui khangachon polaga kharing, ringkaphā atamlila, ringkashi atamlila, nali ngavaplāk eina chihānda kharing mirin hina. Arui atam pung hitharan, Proho, ithum saikora, nawui naongarā ithum saikora nali chihānda chihānda ngakaoda seihā sāi. Aja ngathorwui khokharum hili rāzang kahaiya ithum saikora, Proho, kachithāthāwui mirinli kasāli kachot khangashei leisālala khorumra, kharinga Proholi, huikhamiya Proho Jishu Khristali khorumra da rāzang kahai lei. Kachithāthā sinā lupāwui kasak leida darkar kasā, Proho, leilaga rākakāra zangsāra. Kala kachithāthāna mirinli pungapālaga, khi sāhaoshi do da chihānkhok eina, ngareikhok eina manglā rinlila, phasā rinlila, ava avā sāda, naomayara naongalāva sāda, Vareshi mirin kharingli ningyāng makhung leilaga rākakāra zangda leira. Varivara nana ngachonmilu, kakazāli raingasakmilu. Kala darkar sāda khalei chilila mavātngasakmilu. Manglā rinli i ngazanda leida rākāda khaleila, i ngateida Proho nali ngasunlukhui atam, manglāwui pangshap Proho raisāli shakzā khalei atam zimiksholi ngasāsakmilu da chiwuivang seihā kasāna. Yangkasoda Varivara, ishi church members ngarumsak khalei, aja hapta hili khani nana hi phāmeira da hokhuikahaina. Shimkhur khaninala church li ningshida, kala Khristali leishida, azak einala chitheimida lei, chiwui vang ningshi. Yarmi Mungleng, Proho, nana hi phāmeira da hokhuikahaina. Kala Masopi Shingnaisui la Proho nana retsangmikahai, ringmikahai athishurda, nawui ngalemli hohaira. Mipha khani hiwui vang, akatowui vang, naomayarwui vang, kala avawui vang, acheiwui vang, Proho nali ningshi. Jaiso kala akato Yarmiwui vang, okathuida leilakha, aniwui mirinli, Proho, nana somida katung kakā kayākha ngapham sālala, Vareshi akha sāda khamathā kaphā khayā sāmikahai, vāmikahai chiwui vang ningshi. Haimikahai pheichon chiwui vang, shākhi chiwui vang ningshi. Ani, Proho nawui ngalemli rāhaira kha, anina nothākahai shimkhur, mipha kachiwui tungli, nawui chingri kahai sokhami chi tāromilu. Na lei, nana ngarummida lei kaji mamalaingasaklāk kalo. Kala hengsoda ithum ringda khalei church members sulu, masotnao khongnai luisai saikorana ringda leilaga ithum Khristali ngasun kazaklaga, kharinga mirin hi matailāka kaji phaningkakhui atam sāngasakmilu. Yangkasoda Varivara, church members wui lungli katam kashi, iramli tamda khalei, ayarli tamzatda khalei khararnao sāna, saikorawui vang seihā sā, ot sāzatda khaleibingwui vang seihā sāko Varivara. Nana somida, nana ringngasakngai mirin lungli thangthang okthuida, athei matheingasakmilu. Lairik katama a chilila, Proho, mangā khuingasakmilu, somilu. Kala ot sāzatda khalei apam ngateiteida, Proho, tuntun shanshan, shimkhurli yangkhavai, thākkhavai, ot sāzatda khalei mipha kachiwui tungli somilu. Okathui siphan zingrot kala kashi, thapkakhano saikorawui einala Varivara nana makārmilu, nana kanmilu. Kala rākāngai rākasālala, church marākārarla, kazāda khalei, phasāli kakhanang kachot leihaoda, shimli ngahāda khalei, hospital li ngahāzatda khalei saikoralila, Varivara, nawui lukhamashan, nawui leikashi somi tāshungmilu. Khanong kharei Proho Jishu nawui kharai pāng china sāzamida, athumli kharaila samphangngasakmilu. Athumli ngahāmida khalei doctor bing, nurse bingwui tunglila somilu. Sheba sāmida khalei shimkhur, athei asā saikoralila Varivara nawui ngakhai khangkhai kazingramwui pangshap chi ngarumsangmilu, kasomilu. Ithumwui seihā kasāna. Kala hengsoda yurwui vangla seihā sāko. Proho, Naga yur, nana kapangkhui kahai yurna. Nana kapangkhui kahai kahora yur sāthuihaoda, Proho nali yangkāda, Khristali ngavaplāk eina kharinga okathuiya yur ngasāngasakmilu. Kathāna kashura yurwui vang chikatlaga ot sāda khaleibingla, kala government otpamli chuilāk eina pamda khalei, nemlāk eina leida khaleibing ranu, luichumnao kachila, church wui vang Vareshirinli otram ngathada khalei pastor bing saikora, luichumnao kachiva, avā avā sāda khalei, naongarā sāda khalei, awungabing ranu, kha khawui awunga saikoralila, Proho, nawui kahora yurna kaji mamalaingasakmilu. Proho Jishu Khristana krush tungli chotchānglāk eina thimi kahai yurna. matamkhuikhavai kaji phaningkhuida, nali katheiya mipha avava sāda otram ngathakhavai Varivara, ishi Naga yur hili khamathuk khuirāmi. Chiwui ngachaili Tangkhul yur hi nana ngakhai khangai eina kapangkhui kahai yur akha lāka. Chila mamalaingasakmilu, Varivara nana ngasomilu. Chieina ngasoda Varivara ishi church wui yaohomchonna, Seth Rukui, amei Machung, deacon, Songanot Ruler, ishi staff, electrician, kala members khani, naongalāva khani, Chingrimi eina Khamching. Proho, nana kakaso, nana ningkachāng, nawui paokaphā hāshokkhavai mission trip vākahaida ungrāda leira. Athumli chingrivali Varivara nana thanung thanvā sāmilu. Chingrivali shimli thanungmilu. Athumna sāda khalei vāda khalei saikora chi yaosangkahai athā kharshok ngasakmilu. Kala athumna vātamchithei kahaiya mibing, miyurbing chilila Varivara nawui sokhami tāshunglāklu kaji ithumwui khangakaona, seihā kasāna. Chieina ngasoda Varivara ithum ringda leilaga latluida poli, Khristawui leikashi, Khristawui kakaso chili ithum pheisin sāda, yada kharinga mipha avava ngasāki. Pokahai ngakaohai saikora hi Proho nali ningkashi ngasot khami eina ngasoda, huikhamiya Jishu Khristawui mingli seihā kasāna. Amen. Jishu ini mashithaoda, iwui morei peomihai. Ina wukli kakhanangna, ishāmeina raimihai. Kakhanang kachot chitharan, khisāda I ringshira? Khikhala chila ameina, ringkashi ringphāla thei. Kasik kharā chitharanli, Proholi seihā sāra. Khikhala chila ameina, rākasiyali ira. Khamashida chi alāka, ina khangazan chithei. Chieina seihā kasāli, iwui kakhanang raira. Okathuiwui ot phaningda, malung ringlāk haiakha, kharing otphun hi ameina, kachangkhatna somsira. Ngasotnaona chihohaila, Proholi seihā sāra. Jishuna kanmi yangmira, iwui ngasotnaolāka. Seihā sāsei. Kazingramli khaleiya Ishāvā, nali ningshi. Hikathā khamathā atam samkaphang hiwui vang Proho nali masotmida lei. Nawui naongarābing kathara shim hili rāzanglaga, kachichāwui khalei akhao eina khuishoklaga Proho nali chipatda lei. Kachikathāna haptawui alungli samphangda khalei lan chi Proho nali khuirāmida lei. Shakei einalala, thingnā rahai einalala, ningtonglāk eina Proho zimiksho hi alungli khuirāda khalei saikora hi Proho na khuida na sāvaimilu. Mishokda khalei saikoralila Varivarana na mataimeida somida, taida khalei atam hili Varivara chungmeida chikathei khavai nawui pangshap chi milu. Nawui naongarā ithumna Proho maleimada, Proho, ot yur eina lan eina machikatralala, wuklung eina chikatda khalei, ngakaoda khalei saikora Proho khuimida, nawui lukhamashan chi tāshungmilu kaji hila Proho nali poda lei. O Varivara, pung atam hili ithum saikorana akhon akha eina pokahai akhon hi khuisangkapai akhon sāda khuimilu da Jishu Khristawui mingli seihā sāda kapona. Amen. Aja ngathorwui Bible text hi John kapiksang 12, tuizā 5 eina haophoklaga 26 eina tangda. Tuikuina Greekwui mi kaikhana Jishuli kaphā. John chapter 12, verse 20 to 26. Phanitwui atamli Jerusalemli khorumkida khavābingwui ngachaili Greek kaikhala zanga. Athumna Galileeli khalei Bethsaidawui mi Philipli hānga, "Ojā, ithum Jishuli theingai." Philipna Andrewli hānga, kala ani khanina Jishuli hānga, kala Jishuna anili ngahānkai. Miwui Naomayarana tekhamatei samphangki kaji atam ara rāhaira. Kachangkhat eina ina nathumli kahāngna, mikumona ngalei lungli tāzangda, mangumna ngalei lungli tāzangda mathiakha chithāda leichinga, kha thihaiakha mangum kachungkha matheingasaka. Kachikathāna awui mirinli leishiakha chi shimānra, kha okathui hili awui mirinli mashivāmakha chi katang mavaila leisāra. Kachikathāna ili otram ngathāmiakha a ili shurphungra, kala i khalei chili iwui raola sāda leira. Ili otram khangathāmi chili Ishāvāna mayāngasakra. John kapiksang 12, tuizā 5 eina haophoklaga 26 eina tangda. Hi Varewui kharinga kathara tuina. First Sunday hi special sālāk kahaiya Sunday lāka. Every Sunday special sāya. Kha first Sunday hi special sāmeithui kaji, sāmeikhar kaji iwui vangva. Kapharā zimikshowui laa, kapharā kachāngwui alungli leida khalei saikora sokhami rong khuiphunglaga, Pastor na thānda yarui hiyākhana seihā sāmingarumlaga sokhami rong khuiphunglaga, hāngkahunga zimiksho ngasāda iwui vangva special sāmatailāka, chili Prohowui phākazā zatla first Sunday hili khuikāya. Ningshihaira, Pastor kala shishimkhur, seihā sak saikorali Varewui ningyāng khaung chili miranu. Ishi kala, i kala ishi shimkhurla March, May, September first Sunday miss masāphungmara kaji hi shānkhuilākda leiya. Masotlaa, roksot eina Vareli masotmi kahai, chakoi eina Vareli masotmi kahai saikorali Varewui sokhami tāshungmiranu, kala Varewui wungram reisangkapaiya masot ngasāranu. Kala Bible pāmi ningshihaira, pāshok kahai tui kala ali Varewui sokhami ngasāranu. Choir masotmi kahai saikora chi Varewui wungram rāshung kapai, reisang kapai masot khami ngasāranu. Seihā sak eina ngarummi kahai saikorali Varewui sokhami chi tāshungmiranu. Ara ina marāngningluimara, kha hanphut laa matuimeli ngarok kakhui sāda ithum saikorana 314, 314 hi sāngarumra, kala ishiwui khayāshi khangayi yaokahoma Reverend Zaklei Kapingna awui paokaphā kala Lord's Supper chi ngarumda rākhuikāmilaga khangachang seihāla ana ngarumda sāmi ngarumhaoranu. Ithum saikorana khayākshina nganingkālaga Vareli 314 hina masotmi ngarumlaga matuimeli ngarokhuisa. Varivarā nawui naongarā ithum saikora, nawui kharing kathara tui nganākhavai ngarānping haira. Rātamchitheimilu. Khangazana ina matuikashok saikora manglāna ngachonkhami manga eina matuishokshap khavai pangshap milu. Naming tekmateivairanu. Proho Jishu, nana kakahao, nana ningkachāng, nana sāngasakkhangai. Chiya nana ithumwui vang chotchānglāk eina krush tungli thikhami, ngatangkhuikhami Proho. Kala chithāda sāda ithumla nawui thikashura vava sāda okathuili leida leilaga, nawui vang ringshap khavai, nali kahāng nganāshap khavai ithumli ngachonmilu. Atam hina pāngli hosangli, nawui ningyāng phunga atam sāngasakmilu. Jishuwui mingli seihā kasāna. Amen. Pammilu. Ningshi, ishi laa sāmikahaibing, pheichak eina sāmikahaibing, Greenland Sunday School, kala athang mayar mati, yaronao matina, choir wui eina laa sākahai chi, athumwui aming chi hāngmige, bass sāda khalei chi Lucky Zimik. Chieina soprano sāda khalei china Tharangam Kaping. Chieina alto kasāpa chi, china Wungrampha Hongrei. Chieina tenor kasangpa china Khayangmi Shingaisui. Ashi mati hi Phungyo Baptist Church choir members sere. Ishi church la male quartet, Phungyo male quartet da sākaphāra kaji ho. A cappella, ya. Instrument mazangla, Varivarana mikahai rock shot chi shichinlaga, Varivarali masot khami. Varivarawui sāshap pangshap leikashi, ngachonkhami, thānkhami, yangkhami, Proho Jishuna ithumwui vang sāmikahai, sāmida khalei, sāmiki kaji paokaphā chi shākhami khavai thāda haophok kahaina. Khami shida sāya jam, aruila sāsā ji feel ko. Aja ishi choir wui pianist, arui achon thangjam farewell khuiya, Imphal li grade 8 piano tātam haojina. Thāla shinga shuti leida kākahai thāda kasingmi ningshina ho, oma jang. Choir member saikora ningshi. Aja khokharumli sharuk khuimida khalei saikorali ningshinai. Seihā lamthālāk eina sāmiserhaira, thālāk eina thānmihaira, kala Bible lamthālāk eina pāmihaira ko chiwui vang ningshi. Jishuna kakahao ningkachāng chi, athā chi ngalei lungli zanglaga mathimiakha, athei mamatheipaimana. Ana John 12 wui 24 li kahāng, "Very truly I tell you, unless a kernel of wheat falls to the ground and dies, it remains only a single seed. But if it dies, it produces many seeds." Kachangkhat eina ina nathumli kahāngna, mangumna ngalei lungli tāzangda mathiakha, chithāda leichinga. Kha thihaiakha mangum kachungkha matheingasaka. Varivarawui wungram hiliva kathi, kathi hina kharing kahoi rāshok. Ithumna theida khaleina chi. Jishuna hili ali Greek naobingna phāda, ngunmeida akhipāda theikhavai kharā chitharan, ngahānkakā tui tuina. Philip rira Andrew na la, chang, ani khanina Jishuli kharāna. Thāda mi samphangkhavai laa lei chieina ara Jishupana ngahānkāna. Ara ngaphei ngarumkhavai atam, khararchan sākhavai atam chi tāngaira jina. Atam rāhaira, pung chi rāhaira, ili tekmatei ngasakkhavai. Varivarāwui ming tekmateikhavai, chiva ili tekmatei ngasakkhavai, kala tekmatei ngasakkhavai chi kathā, chiakha hili kehu chili jaoila makha mangum pāsāmeiya ithum da. Mangum chi ngaleili yaosanglaga thikahaiwui thili khar kashok, kachungkha khar kashok chithāda iwui mirinla chithāra. Okathuili mikumo akha sāda Varivarāna chihorākahaiwui kharin atam chi rāhaira jina. Ali tekmatei ngasakki kaji, Varivarāwui kharin kahāng chi nganāda, retsangmikahai chi ungshungkhavai ana ithumwui vang chi khami, kachot kachāng phungkhami. Chiwui manga eina kachungkhali ngatangkakhui, huikakhui china. 25, 26 chili hānghai lei chang. Tharzā eina ili shurga kaji a chiva, iwui khi shurga kaji a chiva, Vareshi akha sāga kaji a chiva, i thāda kachot kachāng phungra, i thāda thishap phungra lei. Verse 24 chi mamalaida khaisa. 25, 26 chi mamalaisa. Varivarāna ithumli hokakhui, yava athei matheikhavai no, mayāsangkhavai hokakhuina, kapangkakhuina, chipamkahaina, Vareshi akha sāda. Kha ithumna, ida iwui ningkachāng chi vampamlaga, pokpamlaga, okthuira jikahai chitharan, khi shokra? Athei matheiki kaji sākahaina, athei mamatheipaimana. China. Kala ithumna chithāda sāakha, Varivarāwui ningkachāng, awui kharin ana retsangmikahai chi maungshungmara, ithumwui vang, iwui vang, nawui vang tākhangai masāhaowa. Chieina, arui passage chi pākahai chili, ithumli hāngda khaleiva, ithum saikorali Khristawui pheizingli na hamsanglaga, a thāda, na i machila, i chi thiki kajina, i chi chikatki kajina, ali ringrumkhavai, a thākhamei eina ringki kaji. Chithākha, na i, awui pheichon yunda, awui kahāng nganāda, awui kakahao mirin lungli okthuida, na thumrā hangtharuk shākha, athei khamathei sāki kaji. Ngalei kathumali yaokasanga athā ngasālu kajina. Kaji i malaiphungki kajina. Jishu Khristana tamchitheida khalei kakaso chi phaptālaga, nganākhuilaga, nawui iwui mirinli a thāda kharing. Nana ina, i chichingra jiakha, i mangacheimara. Iwui sāki kaji, vāki kajili i kangkashonra jiakha, chiva masākapaina. Varivarāwui wungram, Chi chikathāthāwui apamli ngahao. I jiakha amingwui Vareshi sāhaiakha, Varivarāwui wungram chi mazangra jina. Matailāk eina John 12:24 chi ringngai ko, kala chi theisei. Jishuna, "Very truly I tell you, kachangkhat eina ina nathumli kahāngna," kaji hi. Jishuna hāngda khalei hi saklāk eina, nana ina phaptālaga ngahānkāshapki jina. Awui khangahān, kahāng, tamkachitheiwui asak avāt akhana chang. Ana chithāda kahāng chi ithum ali nganāngai reoreo, awui sākhangathabing nganākhuilaga, I sāra kaji eina nganāki kaji. Wuklung ningyāng tongtingda chikatlaga chang, hamsanglaga. Kala ana hāngda khalei chi awui expectation khi, ngahānkāki kaji, kahāng nganāki kaji, shākakhui mang maningla. Kachangkhat eina ina nathumli kahāngna. Saklāk eina. No majiwui ho. Yes jiki kaji nganākhui eina choda. Ana hāngda khalei kakhane sentence, "Unless a kernel of wheat falls to the ground and dies, it remains only a single seed." Mangumna ngaleilungli tāzangda mathiakha, chithāda leichinga. Ithum kahui samphangkahaibing, Khristawui paokaphā chi shākhuilaga, yo, Khristana huikhamiramu da, ngatangkhamiramu, iwui vang theikhamiramu da, shitsangda zangkahai ithum saikora khangachei mirin chili ngaida chang. Chimtha chingpai da maningla, i ngacheikahaina Khristali ngasunkhui tangona eina thuilaga. Chieina Khristali zangkahaiya, Khristawui ngasākahai ithum saikorawui vang Varivarana ngarān kazakzak kahai, chiva Jishu khipānakhala mapāndamkharar, mapāndamkapai ithumli huikhamiya, nali ili huikhamiya Jishu thāda ringlu kaji ko. Varivarawui nao chi sāsāda, ali zangkahaiya saikora Jishu thāda ringlu, Jishu thāmilu kajina. Kali hāngda khalei, ana rāthikhami, kala thikhami chi manga eina Varivarawui kaphaning ningkachāng ungkashung chila hāngpapamda lei ho. Kala ithumla, ara awui ngasāhaokida, ali zanghaokida, a thāda ringphungki kaji. Ana Varivarawui kahāng khanganā, Avāva Varivarawui kahāng khanganā, ratsangmikahai, ringmikahai saikora chi ungshung khangasak chithāda ithumla awui kakahao ningkachāng ringmikahai chi ithumla ungshung khangasak. Mikumo akha sāda ana rātamchitheikahai, shākhi rāmikahai, rāokthuichitheikahai chi, ara ithumla ali yangkālaga a thāmeida kharing. China. Jishu Khristali zangkahai ithumbing a thāda kharinga, mipha avava ngasāda, athei khamatheiya mirinli kharing. Ana krush tungli rāthikhami chiwui manga eina ithum saikora awui asā ngasāda chang, Khristawui asā ngasāi. Kala ana mikahaiya Manglā Kathara, chihorākahaiya Manglā Kathara Proho china ithumli pangshap mida kharing okathuili leida leilaga, nawui pangshap eina maningla, iwui pangshap eina maningla, kha ithumli ngakuikhami, ngachonkhami, tamkhami, pangshap khami Proho Jishu Khristana mikahai Manglā Katharawui pangshap eina kharing. Kala chieina ngasoda ithum awui paokaphā Tui einala hāngshok, otsak einala, asak avāt einala hāngshok mirinli kharing. Chieina, ana sāchitheikahai chi ithumna kasā kharing. Chikho. Okathuili na i awui shākhi khami avava sāda kharing. Chieina, chithāda ringra jiakha i machishonpaimana. Iwui sāngai vāngai, iwui khangazan kachungkha leiro, i chāchāna phaningsi. Nimra. Teiser ithumwui. Nana pokshanlaga, ngavamlaga, kangkalaga ringda khalei mirin chi. Wuklunglila, ninglila, otsak einala, acham aram kasā khavai eina kathāda lei ithum machuksei. Kathāda leishi sāli. Chi thingngasakki kajina, i kaji chi thingngasakki kajina. Kakathumli hāngkahai chi, atangram chi, "But if it dies, it produces many seeds," jidalei. Jishuna ithum morei kaphungabingwui vang, mikumo akha sāda rāokthuilaga rāthikhami, nali ili ngatangkhuikhavai. Mangum chili miheolaga, mangum chi ngalei lungli tāzang sākahailaga, chi thikahaiwui thili khar kashok kachungkha mataikasang athei khamathei. Chithāda ithumla Jishu Khristali ngasunkahai chitharan, zangkahai chitharan, ithumwui sāngai vāngai saikora chi, chi chikatlaga, i kaho chi chikathailaga, kharing mirin china. Jishuna rāthikhami manga eina, rāchikatkhami manga eina, ithum saikora kahui samkaphang kachungkha, miyur saikora, Varivarana sākahai okathui leida khalei miyur saikora, Khristana thikhami chi manga eina, ali zanghaiakha, ali shitsangakha, katang makhavai mirin samkaphang, kahui mirin samkaphang, athei khamathei chi nalila ilila chithāda sālu jina. Ali yangkālaga, awui mai kākhavai, awui ming tekmaleikhavai kharing. Chi Varivarawui ningkachāngna, Varivarawui kakahaona, kala sāngasakngaina. Ithum verse 25 chili hāngkahai chi, Khristali zangkahai, a chiva Khristawui manga eina khalatta malaihailaga, Khristawui vang kharing. Kachikathāna awui mirinli leishiakha, chi shimānra, jilei ko. I mangacheimara kaji mirinli ringakha shimānra kajina chi. Kha okathui hili awui mirinli mashivāmakha, chi katang mavaila leisāra. Samphangra, kharing kaho chi samphangra jina. Khristawui vang kharing mirin. Chieina Paulna mikahai shākhi chi ko, ili, i Khristali ngasoda krushli thihaira. Chieina ringda khalei hi i maningluimana. Yang. Kha Khristana ili kharingna. Arui ina ringda khalei hi Varewui naomayara. Ili leishida amanglā chihokhami, chili shitkasang manga eina kharingna. Chi china. Paulli ithum ngarumda ana shākhi khami chili ithum makharing sāpai. Arui chi life verse no, mirinwui Bible tuichā verse motto sāki jina arui Paulwui chi. Amangwui maningla ithumwui Vareshi akha sāda, krush tungli Jishuna thikhami chili, nawui morei, iwui morei Chiwui vang thikhami chili na i ngarumhaina. I chili thihaina. Ara ringda khalei hiva ili Khristana kharingna. Iwui vang maningluimana. Khristana ringda khaleina. Iwui sāngai vāngai, iwui interest, iwui agenda eina Vareshi sā maningmana. Kha Khristawui ningkachāng, kakahao, kharing, awui interest, awui agenda eina ringki kaji ko. Ithum kathā kathāda ringmameili, chichāna kathei ko, ila iwui khangazan thei ko, i pastor na da, i kashunglāk kahai maning ko. Ili thāda pastor, ichamchama pastor sāchingrum ching ko, pastor akha sāda Jishu thāmeida pastor akha sālu ji ko, ringlu ji ko. Leikhalong lei chi papam ko. Khrista thāmeida leikhalong akha sālu. Ojā kasā chilila, doctor lila, Khrista thāmei kaji Vareshi, Khristali katheiya doctor sālu. Avā avābinglila, naongarābingla, katamnaobinglila, ithum atam atamli, Varivarana retsangmikahai atamli ringda khalei ko. Chieina nawui mirin, iwui mirin kathāda i Vareshi sāra. Jishuna kakahao mirin, ningyāng hunga mirin chili maringli chi ithum thang kachida ithum ngahānki kaji china. Vareshi akha sāda na i hi chikatlungki kajina. Khristawui thikashura akha sāda na iwui mirin hi chikatlungki kajina. Chithākha Varivarawui ningyāng hungmi sokhami samkaphang. Kala hi kachikat chitharan, Vareshi hiva sak ko, aman saklāk ko, khayā kalāk ko. Ithum kazing wungramnaobing khayā kai, kha mapaimana ko. Ringkaphā atamla lei ko, ringkashi atamla lei ko, expensive sā ko, phasā manglā ning lan chikat ko. Jishu Khristana amanglāk krush tungli chikat khami chi paira. Nali ili chākhamei sālu jida. Sinā lupā chi khida, shimlui chi khida thākha, okathuili shokchinghaina ithum, thotchan thotchanli ithum khararchan lei ko. Atam akhali sāshilāk kahai Auca Indians, Waorani, chi aming Waorani, Ecuador ngaleiwui tribe akhana. Haklāk kahai maningmana, aruida population machukmana. Sāshilāk kahai, sākashi tungli aram hili achālaga rubber kaphābing, athumwui natural resources chi exploit rāsā jina. Spain bing, no? Spain wui eina Europeans bing hina. Chili athumli kachungkha chipat kahai lei jina, athum hi sāshimeikhar jina, chitharan atamli khararchan hi shaoda USA wui eina, America wui eina ashi phangā, mayarnao phangā ngalā khuiser kahaina athum. Jim Elliot, Pete Fleming, Ed McCully, Nate Saint, eina Roger Youderian da athum phangā hi sākashi miyur chi paokaphā vāshokra da theiteida kavāna athum. Ot vāsai. Gari rama zangpaimana athum aeroplane tenao chieina vākhuilaga athum kongpheili vāngasāmlaga contact sāmamānlaga naoda athum hi khamashit kahaina. Athum hi pao khamathā hi hāshokra pura kaja atam chili, 1956 wui January 8 thang oni athum hi personal contact leikhavai sāna. Chili, ashi phangā chili mashit kahaina, order accept sāngarok haira naoda, kashingwui malung vātungda kazai eina phartat sāhaida. Athumwui ngachaili pistol la zing jina athum. Athumli rāsāthatura da kharāli pistol la singlaga makapthuda. Athum pali kazai eina phartatna sāhaoda. Cinema khalei ko. End of the spear. End of the spear. Kazeiwui atazan. Lungkathat chili kahāngna. Ashi phangā, 1956 January 8 chiwui incident chi okathui nganukli chi. Yo, kachikathābing, ya, thāra, kathāda. Sākashin yur chi vāra, chi athumna ngarom chi suicide kasāna kapi lei. Kachikathābingna shokmi. Kha, chiwui wave china missionary kachungkha America wui eina shokngasaka. Missionary kachungkha, mayarngarā chang, kachungkha missionary vāhaowa, kaji khararchan sai. Kha khararchan khamathāva, Nate Saint wui naomayara, Steve Saint, ya avāva thāda pilot sai, kala businessman, rākahai chang. Chili pharāsang jino Ecuador chili. Chili hanvāluilaga sāthatkahai. Yang, miyur chili, ava chila vā, contact vāsālaga vāyuikhui jino. Paokaphā eina. Chieina chili, sākathatli kazang, Minkhei, kaji, akhavāva chi. Avāva rongli sākathat ani hi mashitkahaina. Arui End of the Spear kaji cinema leida, chang chi ani khaniwui khararchan eina, anina kahāng eina kapi semshok cinema lei. Ara miyur chi, ashi phangā manglā chikatmikahai, Jishuna rāthikhami thāda, sāra da, pistol la makapshokla, athum manglā chikatmikahaiva athei chi kathāda jiakha, attacker, athumli sākathattabing chi Vareshi sāi chang. Arui Waorani, Auca Indian bing hi 40% baptized Vareshi. Athum population athishurda chang. Athum hi thingkui lungkui thāda manglāli khokharumva shini arui chang kachungva. Kaji, hāngda khaleiva, Jishuna kakahao ningkachāng sāngasakngai ashi phangāna sākho. Manglā chikatmikho. Athumna chithāda chikatkhami chiwui manga eina, arui Vareshi kachungkha sāhaira chang. Waorani vashi tribe chi. Kha, chieina ngasoda Vareshi kachungkhalila kasakmida, kasirmida, missionary kachungkha sāi, kasā samphang Vareshi. Kashi eina khararchan chi hithāi kaji chi hānga. Vareshi kasāwui aman kasak chi china. Pilate thāda eina akorwui Vareshi masāpaimana. Jishuna straight eina hāngda, tharzā eina, iwui thishurla jiakha, i thāda nala thimiru kho, nathum thimiru kho. Na khalatta ngavamlaga, kangkalaga, nawui sāngai sāra jiakha, na shimānlu kho. Tongli kahāng. Chieina aja, na i Khristali khangashik wui ngarumsak khalei kathāda leiki do, kayākha thukli, kayākha chuili, kayākha pākli, karankha Vareshi sāhaira. Hithāda vāchingpaila, chichā khalatta reflect sāsa, ngahānsa. Kala Vareshi, Khristawui thishurla jiakha na kachangkhat Khrista thāda chikatmishapla? Chi question sāsa. Khristawui leikashi, lukhamashan, na i masāpai kho. Sokhami lungli okthuida lei kho. Paida makhuisa. Aja zimiksho ithum Proho phākazā thili, ichichā khalatta thuklāk eina machuklaga, ithum thukmeida Vareshi sākhavai, akachanga Vareshi sākhavai, ithum phaningkakhui atam sāsa, Khristali ngasunkkakhui atam sāsa. Prohowui phākazā zat hi Jishuna ithumli tamchitheikahai, haimikahai, kasohai kho, a marāranglakha eina tangda mayonchinglu jina. Kala hiwui kharinva khi, Jishuwui kharin kakahaova khi, ana sāmikahai, vāmikahai saikora chi mamalailākmana hi. Kala ithumna hi kakhui chitharan, Lord's Supper hi kakhui chitharan ithum Jishu Khristali phaningkhaung, ali leikashi, horkasang, hamkasang, khayākashi, khayākā khangasak, kala ningkashi eina khuiki kaji kho. Arui ithum prepare sāsa, ngarānsa. Jishuli kachangkhat kashunglāk eina ningkashi, ali khayākā khangasakki kaji, khayākashiki kaji, ningkashi otsak kho. Ana sāmikahai vāmikahai chi mamalailāk khavai, phaningching kahai, a marārangkahai eina tangda mayonra kajina. Kala hiva rahikkahaibing vang khuiki kaji kho. Rahikkahaibing vangna. Kala na church discipline leiakha, church wui discipline eina parai leiakha makhuimiya. Kala nana khikha discipline, church wui discipline, under discipline li maleisāla nana phaninglaga, i kakhui machā kaji da jiakha makhui, khikha mathā. Kha Khrista a khuingasakngai kho jo, hi eina ngasoda, thukmeida, machukmeida, kakhui eina ngasoda, machukkhuilaga, thukmeida ali, vapmeida, nganaimeida okthui khavai ngasāsa. Arui ithum khuingarum khavai sāsa ishi. Tangli jing kan ma jo. Ina nathumli tamkachithei chi Prohowui eina samkaphangna. Kaja Proho Jishuli yorzā thang, ngayā Jishuna khamui khuida Vareli ningkashi michānghailaga serhaida hānga. Iwui phasā hi nathumwui vāngna. Hi ili phaningyungkhavai sālu. Seihā sāsei. Reikhamataiya Kasā Akhava Varivara, nawui lukhamashan leikashi na hakmeikhar haoda, morei kaphunga ithumli ngatangkhuikhavai nana nawui naoho naotong chihorai. Mikumo akha sāda ithumli nawui khamashung khangarong chi tamchitheikhavai, Proho Jishu Khristana rāda ngahuiri eina hamsangda nawui kahāng nganāda okathuili kachot kachāng kachungkha phungmi. Nawui kaphaning, nawui ningkachāng saikora ungshungkhavai Proho nali ningshi chiwui vāng. Ajala ithum Khristawui ngasākahai saikorala Khristawui pheizingli hamsangda, Proho nana kakahao nana ringngasakngai mirin chi ringlu kaji hi ithumli nana kaso kahaina. Proho Jishuna sāchitheikahai, kaso kahai Prohowui phākazā zat kakhui hi eina ngasoda, Proho nawui sokhami ithum samphangda, Khrista thāmeida ithumwui mirinli ringshapkhavai rātamchitheimilu, ngachonmilu, pangshapmilu. Ithumna khamui hi awui asāwui amahā sāda khuingarumra. Ithumna sāda khalei, nganāda khalei, sharuk khuida khalei hi Proho nawui ningyāng khaung sokhami chi tāshungmida, nali ngavapmeida nganaimeida okthuikhavai atam kala apong khangasāngasakmilu, somilu da saikora hi Jishuwui mingli ningkashi eina seihā kasāna. Amen. naophei kahai leiakha, khuirāmige. Saikora, Proho Jishu Khristali ngavapmeida, nganaimeida, awui vang sāda okthuira kaji tuingashida eina ithum ningkashila mida khuirumsa. Chichāngda khuirumsa, seihā sālaga chang. Chithāda sāda, zākup kahaiwui thili, thank God la khuida hānga. Thank God hi iwui asheeli khalei kathara tuingashitna. Nathumna hi mang kachida ili phaningkhavai sālu. Hiwui kakhalatva, nathumna khamui shaida kala thank God hiwui eina mangda Prohona marāranglakha eina tangda awui kathi shākhi kasāna. Seihā sāsa. Proho Jishu, nana ithumwui vang chotchānglāk eina krush tungli thimalo khami, ashee tākhami, chiwui manga eina ithum morei kaphunga saikorawui morei, nali shitsangda, hamsangda kazang chitharan, pheomipai haowa. Kahui samphang haowa. Chiwui vang ningshi. Nana, na khalattawui vang maphaningla, kha Varivarāwui sāngasakkhangai sāda hamsanglaga, kharing mirin chi ithum avāvala ringshap khavai khangachonmilu. Nana sāmikahai vāmikahai saikora chi phaningkhavai sālu da, arui nawui asheewui amahā sāda mangkida khalei athei riwui tungli Varena somida, hi mangkasang eina nawui ningyāng ungshokmi ithum avāvawui tungli tārormilu. Kala na marāranglakha eina tangda, ning katonga, khamakhuna, nawui thi kashura avāva sālāka. Kasomilu, pangshapmilu. Jishuwui mingli masotmida ningkashi eina seihā sāra. Amen. Khristawui vang kharinga miphāva sālākra kajiwui tuingashida eina ithum ali ningkashi mida khuirumsei, saikora seihā sāsei. Ithum khokharumla 275 hi sāngarumsei, saikora nganingkāda koi mathānmu. Varivara ithum avavali nana chihānkapaiya, shitsangkapaiya, nawui naongarā avava sākhavai ngachonmilu. Ithum ringlakha eina tangda Khristawui vang kharinga, ning katonga, khamakhuna, Khristawui thikashura sālāka. Khangachonmilu. Nawui kathara shim hi eina shokta ithum ara Khristawui kahor, khamathā khamashung khangarong, leikashi, lukhamashan, shākhi khamiya avava ngasāka. Ithumli manglāwui raisāri chi shaksāmilu. Kala Khrista kharā honchingching eina nana mikahaiya atam, pangshap shichinlaga kharinga mipā avava ngasālāka. Avā nawui leikashi, Naomayara Proho Jishu Khristawui lukhamashan, kala Manglā Katharawui thānkhami ngayurkhami chi ithum avavawui tungli leimichinglu. Jishuwui mingli seihā kasāna. Amen.